Gymana diarib agus tá fáiltearú beag clárna seachtainna seo. Ferasna derú in seo a gunamara a bheits córála mar a glása an nacht sinna Éamon King. Scór blianta gíise bhí sé na redag se gunamara agus chuise nún go America fe tréimhse. Deibre sé sesanna freisin go dibhin an áiteach í go leorán, bhí sé cín sé bliana a gobarán. Ach tá sé réisinéirnin is les cín gáscór blianú mar sin agus I plé le behi agus caiple agus tal agus rudí mar sin I bhínse agus chahanse chuid lehantaínis. Céad fáiltearúta Éamon? Má dúirtí. Ra mór anna burdín tar a tála de ledín óg ribh scór blianta sal nechtú go America? Ó go dibhin bhí mar go me scail lu go máin ar mór an spéisiamid a scoléir a chorpe. Há das am gorús móilm a sí mar go scoil sí a tú ebrí crúa. So bhíh mair plé le talú, tá bhín plé le fémin an nóirtín, plé le ílech, churátaí, chuir chuirce, spríb má sé séidir I goisce máidir a tá sé turn up I bónus, turn up I buig, sweet, scoil I cheanal má sin. So chu tú leasú íle agus féminimach? Choilehút, há sin, rinne me choilehláis há sin. Chuir. Ce fáin sin go dúchtú tair Verica, ra éon le táil? Sé a hála maidir ráin. Iar mór an éige herta go nám, hí super ag móir a réit maidir nach ug sí 6 reinine maidir an agus chuid is móach bh choláistas mar sin agus bhí níine sinna tainte chuid mar a réalta, tá síonnta bagúnaí, tá sí bhs mar lerí tá sí agus an tríú den ein chuid sí na ben réaltra sin an darna ceanna sin ban altra vínte sin, chu sí sin íon go America, ní chuid sí ceint éidirach, agus san sí ceint éanas go America, cha sí pí nú áireach agus chuid sí sin amach California. Agus was sin munsin tá sí básí le chuid agus scór blianta. Ra éon a cup sin rút san sin an hála? Bhí besteach bhí cetín agus Sister Helen mar agus muintear a trúr Helen. Tá sam. Ras Queenstown di tú? Se. Bhí an chiimre rénim bháidead? Tá go dibhin Marine Fleischer bhíara. Marine Fleischer. Ó Marine Fleischer. Dead. Bád séidir bhín téimse a chogatíginn, Níor an cogahhaid háart mar í ceach an líhí an madra. Ní deach an coga na coga damta go dtíon nu de cear cúig. So ní an téimse be gear ar bhealach maidir a chéir blianúir a mar sin. So bhí nuair a hasan go leortíine go le rééis go Americaígin, ní rutain mé go ná am si a choga. Ní an chéadach war nó mar bhí tarpídos tá tainsrutí mar sin arhhaige agus stop na báide tíocht go héine luc. Ra sé bhhád ar bhhaige go le nó? Bhí chuid isteach sanúna dé híineach go nach le mai sin go má, agus bhil muine mar chairháidtín be agus í dréimne mór nuas nó rópaí nó sitígus be on cléimáil sa sin le isteach. Cé dá go hísú? Bhfuil chum bháil sí san níochlam ach sé mai cuaite sé í cára, níor mór an carnaí háarta go nám. Is ag rás sin nimcur go bhhéanais. Má te sin steach le stéisian na gaiide me. Agus fáim má bus sin go limreach. Agus tréin go Corco, agus sin go mar taxi ríiste go cóh. A po fad an journey, bhí heb nach minion go deomata. Cé áit America? New Áireach. New Áireach. Nus, bheith sé brenn ó haar bheith eisteach le heis na minne, mar dúirt me na deirú ach sin náitiúil túniseach sna minne rugúthú. Bhí sé eisteach? Sé eisteach. Waid an bhí? Hé bhí réid nach bhí sé réite. Bhí? An bhí steach stói, bhí san leintaí nach go bhí júlatigin tá. Bhí sé as cín nichir de grís fantra. Sé be na leá me. Beag. Bheith na lás teocha a chun méí, bhás anna sem í múna siadna. Ach bhfuil chun suas me agus anú tas a daine fleiste bhí aon nuas mantar amach lochalíní éad, maidir an mar sin bhil goléad a dínta gáile maidir agus líon agus trí agus tá a daon málinn seúg. Dín ferratéin maidir agus ní réil sé sin charpa maidir a halta naidir teá. Ní réilinn sin nach Tágáilúach mar éit tuhé maidir a chuú gan línas usclaí maidir teusas. Bhain tú séanú seach go bbliantán? Bhí mé chéirbíon agus ní mí síle. Ó be? Agus beidir mé fósan nach fer maiid go donna agus bhí mí rafar an sinna mún Lingerbút in siúr sa síle agus ringart sin ní sem sin nach chéile nach sé bhile sí brenn téir maidirrá. Ó sem se nach nóna copíar nach sí emid ná sí an canhatágáil óin hén tíar. So rin mes was muointí lí sin.
me sí me fester ik me text mar ní cí meach mod an tú si mod má chuglíon nu sin agus gan chu text fé hí begin me sin échléar agus tá sam go hí pedí bhéithtal nas pedí bheithú in a grosteir agus caramóla a bhíán agus sé sin agus chopa an eile mó gan airport cin airport nu sin bhar ní bhé anúil a chaineh bhí áhar déag san éir nu an ortíín. Se áhar déag ar phléin ó nuórach go leidir sí sénin. Bhd an písa. Ag túnála i bliin. San ála bliin. Bhfuil sé sin ar a chutúnún go sésanna chutú gobarán. Ro tú póstan ar chutú go sésanna? Bhí. Bhí? Bhí. Tá tú póst ar nó ag máirín? Bhí go dtíhann. Ní am cha fósáin bhs. Ní Fós a buid. sé. A chola me mu se bhfuil sé na bhíochtú cuairtearach fadó go bechaí míhil siirtí fóric tiime be breanúir a television. Bhhain cha mé pí mór gon gáil stechar bháin ará sé mé gimocht an annos fan fiad. Bhí. A techan se go gúmáirí ra bhí telefisán. Bhí bhfuil ní an tear gúna síanna nach mé gomáín éidir na minne ar mála chéan don méines. A bhí sí ná an television? Cha sí pí máín sin, má bhí teirhí sé táúachtarrán. Ó sé táúr bhí an. agus sé sin an sé gona deirú na sé me níos sam cinní ví cin deirú nach. Na a cha siarms ha vís má goúra Ach ní breanúir telefíe ví tú gúnaí nach bhí chunealsúla. Bhfuil iní nach go leor well sa hírínte haochtíine go sesan mar a mór an éirinn, heidir sin úna I bin le águr a gú chuide gona gaiúir sesanna. Á sé bhhaistlín agus heilena sesanna. Agus réitna sin cehar tagaí be? Se ceir chalíní. Tá orlagus delóras delóras cean sóige se. Ceá ceir de bhí sesan an sinát? Well géad chum go maidir go géble chumid, hí cánach contractas san nuisi hí sé goú a grálagus hí leidir na minú bhleine Johnny Bámad as me caiinte sé nuisi agus sé me tú déimse me sean a bit an jab. A loir méidir se le Michael Halloran hir an nigad sin hús nach bhí sé dar sí me chun an mí. So an se ní mé maidir sé bí réidir sé man deún bí ag station, sé bhí an waigí níoscla nuair sem agus sé bhí an Jumpáisteachchan tí rá. Tear sí fantarm san béid tá fanna. Anyway, bhí sé go sin, so bhí goleras chun mar go bud an goleras smóáí tam lédín de grás spéil dain. Rá. Eile tuairín tá mí donna bhí seán agus an sinir seachta siad an sin cháinnig mu amach Worting agus bhí bór lenne scoite sin Jackhemmers hí nuis ná mar atá agus bud chrúá bud sa chrúin spandera. I ibre tú ag go bhar a lodín mu gúnaí ar marfaí sa me ceil. Well anyway mar de ceanna ní ní mar fuicuid mór an ceistean, sé bhí acabéagents madra. Agus agad te sin áart agus lecha teach mar de tá puí piláin sin tá puí piláin siút mar agus mar daoch leis maidir a chluisáfuí ach dé má sin fu meile go maiad madra. Agus Rámáidín inis mar bhhanaltra gobar hall na te an bhí si níann síanana be sésta mar bhí na gasú réon berstecha maidirach so bhí si na buí maidirrá scatí. agus chain siad réiteach a gasú maidin iad chus deasta braim agus siad a fu sell gon í náitir siise le go dúir si beir é síítí. Rá éige dínta hálan sinnéad le benna scaisúide bheith an le heachta bhile na a hanig túhile túsna se. Bhfuil mai ce bhí leháid amaniu. Bhí agus bag í lena háismar. Bhí tú an bolla faoin síl húsan. Bhí. Tá tú néiríis le Tá bhfuil go bechar hála sé sin mar bás máhhaín go tabhain agus ípá agus hánig fu dúhile a grosar a tochairt agus san chuim sé éis an móíach lepára písa. Agus chuí sansmúí se gobir díomh maidir an ar an le go lebur Somáile so leis gobir heasta maidir a sohí na tre blianta tín teán agus mar sinte. Or a táúireachta bhí teanna be? Ní sé na chéan tam bhí se go gébalhhar maidir agus gés agus tá a d éon rudí sin sin. Na pilot jobs. Scennar a hosa tú réiteach amachchan sin le chud fút agus techa íon an seo?
Well, sé a hána híh sin is maidir ní me chu fum chum na taidna chan sé dímuid an níos agus ú se meach buil bingó si siar maidir a sa téine agus ní rain is teach. Se. Bhí mé te choiste an ámartara. Níos an bhí mé tepan í múna, sé mé múna go d chláir an ná. Cé he méis sé macóg Tá sé was mí se na chúnaí ach háim chuid bhhaile sin agus pí máile chu me bí le bé písbog, ní géidir tal am roiá, chu me gobar an gáide sin, més Frank Kelly ní arásá Frank Kelly os bidéal agus chumuid gobar crowda go mai contracta sarab agus man na tad a bogstí baint op sin nach neidir mar a héla chuú máachmuid grú fear agus lurí agus hí ála lurí man respect nar méir te héin agus hí chlocha mór rangná teamid is hí sé ná séúna le digad nach Tá mé chu testar ní hí siad veidir mu ná na bud ína a chur muisteach na chlochanníha agus chuú sam Frank agus mé héin agus Jimmy Manachain agus le cinnteil agus sécha chuú bain saoile hí tríse le géire tréasna agus siad hín seo le chuú go sé cin anús tal áran na smaidera. Heile túir go bhí brite seo. agus bhí pí sin níor dun techt nelinn. No dú mu stoín teach na héadláán na chéadchapolá sé teach main mar ar nó cuiic mar sin. Só é sé sin éis héad hanig misínarí lehan sin mar as has sé de cartas a rébus. Has sa bleistar na sin chuú mu bleistar hí trilíí mar mí chuúg 3D i daomhne. Mar bu le chuú gan chaifcha síos chuúg 3D. Leis na puí legan, starmótar mar agus cinál sin le choícanál. Tá túir a tála agus ar mórne seacha na agus mu rééis a dar le caiid go le a tála gus behíí gus na capla sin a scoir go a chrí cheappain. sé agus buíomh Láir mu op sin sa dar le i man fanmunis mar se de leime agus sibse semáile má éidir sib freisinna chlándína gén rud céna Éman King es na deú in seo go na mara be mu rééis hééis na bhgraí seo. Culture of Irish food has been dictated by necessity. When we ceased our trade with Spain and France and we were relying on controlled imports in the UK, that was the main catalyst to how we ended up with our Irish food culture or lack thereof. Bia dúchais a nocht TG Ceathair. Oh, there you are. My lucky rugby coat keeps getting luckier. Just put it... Céad fáilteú bar éise an glár córa agus Éman King es na deú córalamm ar a glár seo nocht. Éman bíon daoine tuairte amacham faoi bheith fíorthaí rudaí mar seo. Ach na bhí tú caiint le mun sa géad le dúirt tú go necha tú go America an 90 ceiricha san naí agus bhí tú rálam rih sin go scór blianta bhí tú. Célíonn sé sin gur 90 fi san naí a gohúní. Nach mór a jab chléistún bara íos a bhuiir scúil tú cheir scóir agus 3 bliana. Well tá? Tá. Agus ní te go réidirhas. Man nach ceapan nach bhúil. Ru sé meart an fósbalaí. Well ní is anfuí sin maidir a beidir na cos scaití nach tíó sin tá sláinte bháim maidir. Buchs leidí ach bhí aclaíoch má headna rá a dústa híl siúlta sa le behí as a níor an gaiisiil go dtíon tíobhseid níor go na mine. Siúil? Siúil sé. Agus Ramór an behí an? Bhí sasainnis maidir á ferbhíníochtlam de grástarón gilúná. Bhí mu ní post ag trofa go ón ba bóna bhíra, bhrá maidir agus bhí sé an bhóraisteach seiníí maidir a bhí chúna choleúnach. Agus anyway bhí maiid maidir rágúna go sé go chaisiil agus bhíónast an dúna se. Chéidir áúna se a maiach man siar téhíine se gon chaisiil. Tá me gur tuairta leid nóg se lum fuidir se agus. Go múna mit óna se nach me gur lebel na ruvidir se. A chón go glín cha go sin te ran ségur tíhaintir bhaigh ní glín chaidgins na túlóí nach chuúíis. sé níar an éon leit sin sinna seola na mehí. Se bhfuil lenícéirt na me cíal nach anhfuil sé a hálan sin í fermór as de doras sin pe taimíine go siidir. Gan se gáhil an bhaig a bhil an ghóú gonú gomáid agus hí sé de córa gur níar agus stoin a rein nach techaíar go mar sin nachta a daon díar se sí go décha.
ach tús mu déine bhna mu é tréithain bú ní sé tíocht agus chum bhd le nícha agus techan grúla bhíon ó mu te bhí go téint agus rán agus chuile hórt ar ás madra. Ach ní an bhaid sé cestrain, ní an bhaid sé gún siúra ní an cheanam sa gná. Ach tú gur cloganáid cin bhuiine mu déanú cin sé géirí déile chunta se ná tosaí má ríist. Má ní nachas chohir se go téíocht. A hí san go maiid hála na fa sé techtú teach síbín mar a nó fa siad mar ceanna mar sé teach sin sé deach cinn tiile. So ní han sé dí tún lá bháireach. Ach tá sam go chu muna béisteach go teachs na minihéidir agus chuú cholam segus bhí sé dóchla an bhsin i maidin. Dóchla ar maid. Agus dús mé dúsa mé deimse mé cúnar na bé. Fir pléocha sé lei séine agus cha sé teachtain in glená man sin. Bhfuil mór an áitina se rá éoch le héidir éoch ar inné cilchéaráin agus spidéal nach ra toháin. Well, bhí mé gur chéaráin, bhí mé gaiisiil, agus bhí mena né agus spidéal chumininic agus bhaidníos minic na méireach éram. Agus maidir le gaiile man nar mé cholín nach gáid. Bhí agus cé áitina sin gáidir mí chatíon nach chéimein. Was bhaith bhór maidir siad de chu ag bescóir mar Square Díal tú behéán Well íal me bé nach díal me cheanna sé bhaith ór man sé mar de servícha pléidir sé debanúise. Ach na tháinig mé médica díal mai hí sé de firgriní náú sé Zero Station an sin. Í pinúí dínta sinach agus sé bhaid ní sár chuisteachchas plan fu le gáis an dé point a chuisteach ben agus nach 6 tímó sa debarí hart man a bhí sé bhaidin a chuiste bh bhú se wasach. Aber inis lá na seaachúdaí bulán má ó sé tí scóid chuig fond nach áú bhaid mar deara. Lá na seaachúí a hí nach stoir hart mar sin ach hísin. Íonach agus ní smú beidir an uorsin. Híonach ní smó a dhéonach ach bhí pí an sinne tá me hepa go ben níte san ben níte 16 sé bhí sé go donnar fe písa agus bhí sé hitréad go mór a chan séad an cíine sinna rís na íamaidirrá. Ach duna bir áteige agus i chéanana na bhí séad ar a síirseach maidirrá. Cha te gan aigetíí. So lá tainine bhuina seán an téhfuil slám a béige tá preis maharb nachhfuil? Tá bhfuil bhí me caiint le le deanna chuna agus dú teama fa sé ní déag. Bhóg sé lí. Fuair, ní gédé. nach á bhíle mat. Agus bín caipleit san is bailíart agus bhfuil ar fiú a bhéid? Ní fiú. Ní fiú. Ní fiún se mé ní fiún ach má tá garlort má ceannagus a sem sa má ceanna le ach séchar sé béidir chaplaán ach dtíh preisaniste heir le gáblíonú trí ní fiú. Mar íal me sé an normáid cheannagus níríigh siad a hair. Tá sam. Agus tá leit san is tá samna scúil scéal mórad faoi hála bhí aileagaí agus ag tuncuil agus segus agus dhéaltú agus cheanna tú talile agus fá mu dí ceanna bhíánna le idir gána cheanna tú heir muna bhebe. Se tu sé roi hiilir. Réhéil. Agus rán tá chuid behéchan se be. Tá sé ní capachnim sna deirú, ní chun beh bis na deirún mar meú a búna maidir maiol goach rud a cin tinine snúd a cinnte má sin nach héidir maidir íon chaile hótló. Gus mín túáil san arán? Well, bhí me gíhí bháin me go sé tíúir steachtain a chunis maidir cuasa béaldéir sem héir ceannaí an saoileisfuoi maidir agus tína teisina an bhídeile maidir. Ó se. Tá naránta sein maidir agus sé steachan agus tá siad a gíló maidir siad na raachsú. Hí bhaine tá head anna. Se bhfuil maidir sé déanaiste cean le línta maidir. Bíad na behíháin bhil bead na behíhíocha míach teirimi mar dís fádó do tín stripper orb. Bhil sin na cean nach línta. Bhí sé rága míidir sé díal stripper sa íon nach choir héna agus choín bhhartín de grostar bhí mu na négus na go fear seán na fearm cin taine bhír ach bhí chopla cean na ceanta ráin na stripper sin maidirrá agus sin taine bh searb na stretchers. Stretchers. Meú cheartta mar seráile, tun is nó nach cheartach idir me bhs má bharú dearrma leta. Nach mórtí céile tart, fearbailíart marthú tá 83. Bheáil sesanir go mini bheáin sin chuir lá agus fearúil chudéir go dínta go maithaige hiile godó cean síl go bog.
Smáil mu jab a méon tín. Má. Níon so session ar a bin, narí mis session a me réon sin na Ach bala íart ní rútulm nar a do déir go dínta. Wa ní mé biste chu mé bhiste. Ach tugann tú taim a té nach tugann fe. Tugann be bheanní macha sin nó. A bín sé brean macha mo Bá sam gomíon bíon. A tein tú lehentaí síre? Tein. Tríhuiidir séidir sem lí. Tá sam go déon tú núna á telan agus bhí nú go Gold City. A dhéannar a mé héna dí le Bí túháin seaachú lágan 16ú mí fadó. ní sé rinne tú chlárlaán na. Agus goilde cé déon tún sin tíóá sin déon tú go Spáin American. Bhfuil bhí mu Spáinis a míochain stoig thug seachtaí, mu anna fe caiicís. Ach le chuna dé go mu ríán fe na mlíonna má sa má bhééis sa saoir háar ha bu. Agus go American ar a fe mu de meúna fe caiici sinara. Haban isúilta a hálan Old City nó hall sa Spáin, tá tú síntear a trán sin áte bhfuil na míl teile. Ní cheapan go mór an den eile bheith chána chuúil behéíon imríób. No séidir mar an mí am sáí han caiim me sé espach le an bíochtta gahan. Chaint sin chluasfuil miste ar a bléin mu a sné. Beanna siad amach oppaine sé me mu an cuiice más. Tá sam tá dtíine má mu tú ranní mácho. Tá samúis tána naíis maidir tána Tracy agus na cuasaí nextúr mu tá sé thbar a dú. Tá dún siad a buid. Bhí me an maidir siad má ceartarrá lu chuir a gcuisi go casú na léidir gáit me agus go casú tíine chamara mórrá. I níaránis go mo drochrod nó rud má bhíán, ní mar a becha chuú déir le habach na a diime íonna chuir inné spidéal gaiile agus go danig na mertan í náit. Chir sé neus ar bheithí na mertan í seo. Well, chu sé go leortaíine mar seachar sé na a bhí sé dína marca maidir an néidir a bhíh siad agus go dtíir go lágus sa maidir bh láh faoi chéalagus bhí chu béileisteán maidir sé éanaach sé steach agus beidir ní múna pentán sé go díra dólaí deochar a meíoch. Agus chrinne sé na béile chéile túúna le teachta cuairte maidir agus cé go deama chéanana iad a gáile siúil Tá téin ach imsir chéad mar has misisiú gimníoch le maid maidir ní trailer ní a chainte trailer na cána tá maidir. Siúla bhí chalganna hí sé asú go mo chuilinn, hí sé asú go gaiile, hí sé sú go borna gaiile, hí sé sú go bena. Mes túna siúil le bhór gona jabbarí bhí tíocht éman, bhfuil sé lehéad giblin agus móran agus bhfuil tanna me ceartan súgus san áirt be ó gúnaí a chamar beh do daine eile sena sé bhí tíoch go déir nééis na háteach. Go duna becha beirtín. Tá sé mí pedí lehen caiile. Tá bhí chuideach sin ní sin mis tá geile tá sé tar bheith sean. Tásta chuí an leid tá. Ach nach mhaonnta chun Thomas agus an tíb se níos go mídí sé tíocht a tíb seharna. Me Bhí an túir bhéh na mána bhtíín. Bhí agus tágus a gúnaigh. Éhan maidir a herim le an roinis nó merta be túanta antóid. Tá chun mar a cín idir sam cetáin, tá tá siad an cinál béithe go bhhaid ní sáir na go dul go bé nachra. Agus bé hí ná sin an sinnéman farsin bhí sé bra sacr na behíh go gobu sin. San bhí mar chucíín lí bhé mó nu sin maidir. Bé náte ché dúla bunas maidir tá sé a caiintena séidir an rudagan siad bísting réir. Agus cúteach táhachtta go lí nach bhí leanalíonn tí aráil chu benise. Bhí mar chucín lí éit go míid an bhó má bhó le bleánna ag benna tíbantarrá. Ach an mí nach chaile se tá teí le tamil má bliantainna sin Charlie agus an limisín agus iad sin. Dépar sé sin soach bhíáin. tuisina ráíist fé tuisina ráíist tá sé dúach siad contúrte. Ní há iscibal ná seanháil de bhéach in na bolarí siúd. Ní fermáin se chuneoch ceannach go fer leide cheapna go mar ní chuneote. Ní chuneote Us fíocht duine na behéile chuneá. Hí chudí máis bhíanaar sinna mar na gaiile féní siad má tá féin hí sé de pléile chalichan land cá béis chuide smucus choút. Bhain siad cearcur a be agus thug limisín nóán. Thug go bhhanam.
Dú sé éine má. Dúirt. Well, tá mé buocha tunis gur maithe faoin na behí cheolalamm tróna. Agus go fád a bheits tú héine seola agus blán nach chaine bh díon bhíal Díana le chuna gur maithe éman cin bhg Gurmaithaíonhirtaí. agus sté a bheith caiint leisbal ar freisin an chusí ar a seansaí ligann sin ó híomh na meíoch, go dtíhann rud atá imí inis le tamil. Ach sinna nachta, be me de éis le brís le chuna dé in teachtain se thugann le chláile idir a dálín inis chunig í héna díana rud céine a se go an seachtainna bí í caiinte agus a córa maidan se begus har a beheile go go dé sláinte ar fat. Agus ar leisceal a chuirte faoin aspa fóhedal ar chláir na hínacht. Fannaí lenne sépliní na nimmarcacha teachta go gairid do Chonamara agus an Dangan go Huddersfield agus Chicago agus tá lá cuairte tacaí ar Rostarún tróna ag go leabhar híise hocht bhí lein. Isteráise, ní bhéon buig hir an artsa, galamdid. Daniel, sam man ná. Sorry, go maternach. Well, go home. Mar sé rá sé tá lucht. Sé sé bhil meise. Tuair fésí bhainam. Tuair orú homí a lenacht bhile. Na bachtar seachar sé gur os catú sinna méid. Dáidir leis.